рентгенские вот лучи, вот когда открыли, и еще Ницше добавил, вот, что Бог мертв, люди потеряли покой. После этого весь мир пришел в состояние психоза. Бала сақта мен бір әйтім ишеттім. Оқығандардықы замана deyip әсейден. Онан соң мен бұл әйтім менің бек қызыққандырды. Китаптар оқып өстік, ниндейдер геройдар, китап геройдары, Маресьев, мәсәлән, Островский, мен шуларды оқый тұрғайым. Өзіміздің дини китаптар болмағала, өләсәйдерден, ұлатайдардан ишетіп, біліп, бұна Мұхаммад пайғамбар тұрағында, или башқа пророктар тұрағында енді көріп, біліп өсірге тұра келді. 2-ші класстан 4-ші классқа қадарым бізді Жұмәди апай Галимжанова оқытты. Бек шәп апай болды, рәхмәт аңа. Рәхмәт, мен рәхәтләніп, кинәніп оқыным. Азақ енді 5-ші класстардан түрлі оқытушылар оқыта башлай. Анда енді менің рус тілінен мен айтып кетерем Венера апай Шагееваны, қыз фамилия Хайреддинова, рәхмәт анан рус тілінен яқшы анда грамматикаға, бүті язырға яқшы өрәндім енді. Оқырға художественный китаптарды анан мен былай да көп оқи тұрғайым. Вот енді азақ бізді химиянан оқытты, Ғалимжан ағай химиянан оқытты, көсілі оқытусы яраттым, өзі бек итағатлы кішейіні. Азақ бізді оқытты биологиянан Флюра Габдрахманова Яппарова, Флюра апай тибірттім енді бек яқшы оқытты. Бәлекейден отқыр етті қарашлы Урал мәктәптә бөтә фәндәрдән дә 4-5-кә өлгәшә. Уның нықышмал асылын тойып алған мөғалимдәре, шул исәптән физиканан оқытқан Рауф Құтуев, ғилми эҙләнеүҙәр фән донъяһының мауыҡтырғыс һәм ымһындырғыс икәнлегенә баҫым яһап, егеткә мәктәптән һуң мотлаҡ рәүештә юғары уҡыу йортона барырға кәңәш итә. Олпат һәм абруйлы уҡытыусыларының һүҙен йыҡма егет, әммә уҡыу алдынан әрмелә сынығып алырға ҡарар итә. Радис беҙ 2 кеше дежуритта торғайыҡ, беребеҙ 12 сәғәт. Халиха беребеҙ 12 сәғәт инде дежуритта торғайыҡ. Радиостанцияла теге азбука Морзе тигән нәмә бар бит. Шуның менән шул сигнал срочности шундайыраҡ нәмәләр алып утыра торғайыҡ. Шул ваҡытта минең ваҡыт күп, мин историяны рус теленән, русский литературанан әҙерләнеп инде. Шул ваҡытта мин фәлсәфә факультеты бар икән Свердловскийҙа белдем дә, шуңа инде махсус рәүештә әҙерләнә башланым. 78-нче йылда 1-нче курска индем, һәм шуны 83-нче йылда бөтөп, 1983-нче йылда бөтөп, үҙебеҙҙең Башҡорт дәүләт университетына эшкә килдем. Һәм анда эшләй башланым. Һәм инде 2 йыл эшләгәс анда социология лабораторияһында инде эшләнем, һәм философия кафедраһында уҡытып та йөрөнөм. Бәхетенә күрә Урал Сәлим улы ҡайҙа уҡыһа ла, эшләһә лә, остаздарынан, етәкселәренән уңа. Улар шәкертенең фән юлында яһаған тәү аҙымдарын гелән иғтибар менән күҙәтеп, юғары маҡсатҡа ынтылыуын, ғилми хеҙмәткә тотоноуын хуплап тора. Һәм ниһайәт өлкәндәрҙең һүҙен тыңлай Урал Уилданов, аспирантураға уҡырға инә. Философия факультетында шундай йыр бар ине. Йыр, беҙҙең факультет йыры. Доктором может и не быть, но кандидатом наук обязан. Шуңа мин беҙҙең факультет былайҙа ла вуздар өсөн, комсомольский комсомол организациялары өсөн, комсомол организациялары өсөн инде. Һәм партийный организацияларға белгестәр әзерләйҙәр ине. Шуңа мин шул һайланым үҙебеҙҙең Башҡорт дәүләт университетын, шунда килдем. Рәғип Насретдинович Гемаев анда ректор ине, Фагим Бенаянович йүгереп бардык ректорға, айта алам философский факультет бөткән тип. Мине алдылар. Мин 2 йыл эшләгәндән фансайышка индем аспирантураға. И аспирантураны мин шул
методологические проблемы планирования социально-экономического развития, шуның бойынса кандидаттық диссертацияны яқлап, 2002 елда шул кафедрала 2 ел эшләнем. Ул минең иң беренче, иң талантлы аспиранттарымның бере булды. Урал Сәлимович үзенең тәүге фән өлкәһендәге хезмәтләре улың социаль философияга арналган. Шул вакытта ук бик актуаль булган отрасльләр, төрле өлкәләр һәм территорияләрнең планлаштыру мәсьәләләре, уларның эффектын күтәрүгә арналган хезмәтләр язды. Һәм ошо темала безнең менән монографияла басып чыгардык. Оннан Урал Сәлимович безнең университетта, авиация университетында, шуннан пединститутта эшләй башланы. Урал Сәлим улы баштан ук философияның иң катмарлы өлкәһе, антология һәм гносеология юнәлешләрен хайлай. Әлмисақтан ентекләп өйрәнелгән фәндә үҙ хукмагыңды табып, фикереңдең хак һәм урынлы булуын исбатлау, түҙемлеләр һәм баш күтәрмәй ғилем донъяһына мөкиббән нақыштар өлөшөнә генә төшкән бәхеттер. Урал Уилданов тап шундайҙарҙан. Фән донъяһында нығыныр өсөн ул хатта шәхси тормошон яйлау кәрәклеген дә онотоп тора. Сибай институтында эш башлағанға кадәр. Икенче курста укығанда, Аллаға айттым, мен дворян яшында өйләнәсәкмен, һәм үҙемде эшләйәсәкмен, күп кенә китаптарҙы, күп кенә материалдарҙы бөтә туплап, бөтә үҙем аша үткәреп, юғары зур белем, тәрән белем алғандан һуң гына ғаиләгә хамасауламас өсөн, эш хаҡы китерһен, шуан квартирам булһын тип. Урал Сәлимович менән беҙ 1993 йылдан бирле таныш. Икенсе курсқа студент булып, ул ваҡытта мин Сибай институтының икенсе курс студенты инем. Икенсе курсқа уҡырға килгәс, беҙҙә философия тигән фән башланды. Шунан философияны уҡый башлағас, беҙҙең семинарҙарыбыҙ, лекцияларыбыҙ үҙара һөйләшеү, үҙара ниндәйҙер фекер алышыу һымаҡ үтә торған инде. Бер ваҡыт хатта иҫтәйем шаярып ҡына семинарға әҙерләнгән ваҡытта, әгәр ир кешенең өйө 40 йәшенә тикле балалар тауышына тулмаған булһа, ул насар нимәләргә тулыуы мөмкин тигән. Мин семинарда Урал Сәлим улына 40 йәш тирәһе икәнен белә инем бит инде. Уға һорау бирәм инде. Урал Сәлим улы әйтә инде, ысынлап та 40 йәшкә тикле өйләнмәгән һәм ғаилә ҡормаған егеттәр эскелек батҡаһына, һаҙлығына батып китеүҙәр мөмкин. Әммә ләкин мин спорт менән шөғөлләнәм, рухи фәлсәфә эҙләнеүҙәр менән шөғөлләнәм. Шуға мин яҡшы ҡыҙ осраһа өйләнермен, осрамаһа бәлки өйләнмәҫмен, юҡҡа сыҡмаҫмын тип уйлайым, тип яуап бирҙе инде. Шунан нисектер күңел бер интуиция тип әйтәйем инде. Эске бер тауыш һиҙемләү менән шул уртаҡ уйҙар, уртаҡ донъяға ҡараш тап килгәс, бергә тормошобоҙҙо ҡороп ебәрҙек. Беҙҙең ауылда инде туй. Бара, шан тауға күтәрелдек, ямғыр ныҡ итеп яуып үтте. И ҡарайым, тау анда беҙҙең бар, осло тау инде, мендек тә ҡарайбыҙ гүзәл менән. Өс яйғыр мына улай бер-беренең өҫтөндә сыҡты. Беҙ сразу әйттек, был, наверное, өс балаға указывает. Буласаҡ балаға. Ну, шулай килеп сыҡты. Сегодня у нас социальное проектирование. Мы с вами учимся писать проекты. Проверю сейчас ваши социальные проекты, будем их защищать. Гүзәленә ныҡ уңа Урал Сәлим улы. Танышҡанда уҡ һөйөклөһөндә ҙур эшкә тотоноп, уны уңышлы аҙағына алып еткерлек һәләт, рухи көс тойомлай һәм яңлышмай. Бөтәһен һоҡландырлыҡ матур ғаиләлә ғилемгә һөйөү нығынғандан нығый. Хәҙер инде Урал артынан гүзәл дә булмышын фән үҫтереүгә бағышлай. Бер-бер артлы тыуып торған балалары ла, институттағы тынғыһыҙ эштәре лә быға ҡамасау итә алмай. Йәш әсә кандидатлыҡ, 1 йылдан Урал Сәлим улы докторлыҡ эшен яҡлай. Гүзәл былай бик зирәк, бик асыҡ, бик уҡымышлы ине. Аңа ниндәйҙер булмыш, юғары булмыш алынған, инде
кияуга сыккас, мен аңа әйттем, инде әйдә ялап кына диссертацияга тотын. И ялап кына ул педагогиканан тәүдә уйлаган азак инде бер руководитель күрде, аның Гүзәл Булатовнаның Хазиев Валерий Семенович, Гүзәл кандидат диссертациясында Хазиев Валерий Семенович та якланы һәм докторлык диссертациясында. Туганын Ханифті тарта башланы бұл фәнге. Шон Ханифті доктор итеп алды бұл. Хәзер бір семьялы үш доктор. Ул вообще тарихта булган хәл түгел. Бүгенге көндә шулай. Ханифта хәзер нефтяныйда кафедра мөдире. 6 ел эшләгәндән һуң мин Баяз Сабирьянович Галимовка индем докторантурага. Елда язып сыктым. Был диссертацияны инде, минең диссертация язалайында, аталайында феномен мыслителя, гносеологический анализ трансцендентальной субъективности. Сегодня бик күп булып киттеләр. 4-5 доктор эшләп алдым бит мин анда. Күп булып киттеләр философлар. Шуннан монда алар күстеләр. Уфага, БГУга. Шун bir zaman filosofiya fakültesi açıp жибердик битинде. Анда кафедралар көбейіп киттелер. Яңа кафедра açıp куйдык без. Бик шәп кафедра ул вакытта. Россияда Советлар Союзында беренчеләрдән бере булып социальная работа дигән кафедра ачтык. Шул мәлдә кафедрага мөдир керек булганда Уралды шуңа мөдир итеп куйдык. Урал Сәлим улына педагогик эшмәкәрлекте, итәкселек, оештыру кеүек айрым мөнәсәбәт талап иткән эште яшьтән үзләштерергә туры килә. Төрле уку йортларында кафедра итәкләвенә 3 ел булып киткән. Урал Сәлимович безнең иң яраткан преподавательләрдән берсе дип уйлыйм мен. Урал Сәлимович уникаль кеше дип уйлыйм, чөнки ул һәр студентка подход таба ала, мөмкин булганча ярдәм итә. Урал Сәлимовичның лекциялары бик кызыклы үтә. Безнең аны тыңлыйсы килеп кенә тора. Урал Сәлимович белән бер кафедрада без күп еллар эшлибез. Шуны әйтәсе килә. Урал Сәлимович зур галим, бик әйбәт укытучы, акыллы кеше. Шуның өчен дә мин уйлыйм, безнең студентлар, укытучылар онарга зур игътибар бирәләр. Урал Сәлимович бездән беренче курстан укыта башлады. Предмет безнең назывался «Аксиологические основы социальной работы». Беренче курстан башлап ул безне укыта. Икенче курста ул безне укыта башлады методология социологических исследований. Ул предмет дисциплина безнең онлайн форматта булды. Урал Сәлимович минең өчен ул бик әйбәт преподаватель. Безне яхшы укытты. Семестрларны бик әйбәт 4-5-легә генә бирдек. Студенттарма мин дус, мин аларма һәр вакыт асык, киләләр, минең ниндәйдер проблемалар булһа, минем киләләр, һөйләшәләр. Мин кайлар менән группала һөйләшәм, кайлар менән индивидуаль хәлдә әтеләһәләр, мин алар менән индивидуаль хәлдә һөйләшәм. Мин ниндәйдер семинарларда ниндәйдер диалог бара икән, мин аларны кагыздан теге укымандар дим, үзегезмә һөйләгез, әйдә һөйләшәйек, шулай итеп һөйләшәбез. Интеллектуаль белем генә бирмәйбез, без аларга тырышабыз. Менә бигрәк тә шул рухи белемдә инде, чтобы үзләрендә мәрхәмәтлек үстерһеннәр, изгелек тойгыһы. Берничә ел инде бында студентларның сыгарылу экзамендарында председатель булып ултырырга туры килә. Һәм мин бына ошонда ни тиклем эффектлы, ни тиклем күп яклы студентлар белән эш алып бару турасында бына минең практика шуны күрһәтеп тора. Бигрәк тә мына бүген социаль проблемаларды хәл итү өлкәһендә эшләүче специалистларны әзерләү әлбиттә бик кәрәкле нәмә. Урал Сәлим улы итәкләгән кафедрала 1000-гә якын белгес укып сыккан. Бүген улар Башкортостандың социаль үсешенә тоз өлеш индерә.
Укыту эше аспирант һәм докторанттар әҙерләү, ғилми эҙләнеүҙәр, китаптар яҙыу менән үрелеп бара. Тауҙар аҡтарҙай ҡеүәттең аҡыл көсөнөң сығанағы ҡайҙа икән? Һәр эш ул кемгәлер бағышланған. Үҙең әҙерләнеп отырғанда, минең постоянно теге диалог бара ул. Минең бара шул беҙҙең теге зубр тейҙәр инде философтар араһында. Шундай Ильенков, например, Мамардашвили, Галимов, Лукьянов, башка зур көслө Кудряшов, допустим, зур философтар беҙҙең Россиялла етәрҙек, Зайнулла Расулев. Бөтә менән дә мин диалог яһап, диалог рәүешендә яҙам. Әгәр мин Расулев менән или башка философтар менән шундай диалог алып барам икән, андай кешеләр бар, уҡырҙыҡ кешеләр, минең эште күрҙек кешеләр табыла. Темаларда өҫтөндә эшләүе, уның киң масштаблы тикшерүҙәр алып барыуы минең өсөн һәр ваҡытта, минең күңелде һәр ваҡыт күтәреп торҙо. Уның bir kitap артынан китаптары, монография артынан монографиялары сығып торҙы. Әйтәйек, бұл йәһәттән бигерәк тә уның кеше проблемаларын беҙҙең көнсығышта нисек хәл ителеүе тураһында, теория познания, аксиология өлкәһендә уның китаптары бар. Кеше йәшәүенең мәғәнәһе тураһында яҙылған, религия, дин проблемаларында бигерәк тә көнсығышта диндең роле тураһында яҙған китаптары, уның тәрән йөкмәткеле. Һуңғы ваҡытта бигерәк тә бына социаль ҡиммәттәр, социаль үҫештәр тураһында, социаль проблемаларҙы хәл итеү юлдарын билдәләүгә арналған китаптары менән ул үҙен бер өлкәлә генә эшләй торған түгел, төрлө өлкәләрҙә үҙенең өлөшөн индерергә тырышҡан ғалим булып тора. Мин башҡорт Конфуций тип тә әйтеп китәм. Шунан Конфуций әйткән заманында ул битендә почти бер нисә мең йыл элек йәшәгән кеше. Кешенең күләгәһенә басма дигән. Икенсе бер һүзе Конфуцийҙың үҙеңдең күләгәң белән кешене ҡаплама. Үҙеңдең күләгәң белән кешене ҡаплама. Урал менә шул ниләрҙе, принципларҙы бик ныҡ итә ул. Молодец дип әйтермен мин. Аҡыллы егет. Конфуций аптырағанда гел булай дигән. Аптырама, ҡояштың йылыһы һиңә лә итә, ул миңә лә итә дигән. Уралда гел шулай. Эсе бик бошоп киткәндә, кешегә әйтергә аптыраһа, шулай. Өйҙә рухташ ярты һүҙҙән генәме, ишараңдан хәл торошоңдо аңлап, фекереңде ҡеүәтләп тороусы хәләлең булыуы ла оло бәхет. Урал Сәлим улының ғәйәт ҙур, аҫыл эш хеҙмәтенең алға барыуы тәү нәүбәттә ғаиләһенәндер. Атайың, әсәйең инде, мин әсәйең, мына Мәрйәм инде, нисә айҙыҡ булған икән бында? 4 айҙыҡ. Бер һөнәр эйәләре бер ҡайғы аҫтына һыямы? Әгәр ҙә мәгәр кешенең нәфсеһе ныҡ юғары булһа, кем ғаиләлә теге бер-берең менән ярашып йәшәһәң, бәлки бер ҡайғы аҫтында йәшәүе ҡыйын да булған булыр ине. Ә мында минең ошо үҙемдең фәлсәфәм һәм тағы бер тапҡыр ҡабатлап әйтәм, дин ул миңә ныҡ ярҙам итә, сөнки дин ирҙең Урал Сәлим улын мин бит ғаиләлә уны профессор дип кенә ҡабул итмәйем бит инде. Мин уны иң беренсе ул минең ирем, тормош иптәшем. Шуға күрә ҡатын-ҡыҙ ни тикле аҡыллы, ни тикле егәрле, ни тикле шәп булһа ла, ул кейәүгә сыҡҡан, ул за мужем. Шуға күрә беҙ барыбер ирҙәребеҙ арҡаһында кеше булып йөрөйбөҙ дип әйтәйек инде. Иремә рәхмәтлемен, сөнки шул тиклем матур балаларыбыҙ бар, Аллаға шөкөр. Ҡыҙыбыҙ, 2 улыбыҙ, Мәрйәм, Ғайса, Ильяс. Урал мине бик шатландыра үҙенең ғаиләһенең шулай булыуы белән. Гүзәл әлбиттә, семьяны
айнаны тутуп турусу хатын тейлер өтінді. Ол Уралды да қарай, семьяны да қарай. Сойтып, бұна университетті алар бидеп жүрі тұралар. Менің шатлығым шында университетті ғана тұғыл, алар башқұрт халқында биделер. Өлгілі ғайле, өрлерінің тұрмышы білән, фәні білән, оқытушылар білән, оқушылар білән. Алар университетті бидеп, университеттарын арттырып тұралар. Шының үшін университетті өзін сәйлі кетіп хақлап қалуда алардың хизметілі зор. Бүгінгі күнде оның бір несе аспиранты бар, һәм шул ук вакытта докторлык диссертациясын әзерләүче укучылары бар. Демәк, фән өлкәһендә әле Урал Салимовичка эшләргә кирәк. Галим һәм укытучы эшмәкәрлегенең емешле һәм уңышлы булуына Раббыга юнәлтелгән йөрәге булмышы сәбәпселер. Яшь сакта спортта алган сыныгуы, төрле медитация, дәвалану ысулдары лабыга кулай. Һич шикһез уларның да ярдәме тигәндер, дип Анай Волданов. Алланан һорап эшләнем. И шулай һәр вакыт үзеннән үзе ыңгай шул нәмә килеп барды, китеп барды. И мин шуңа нык куанып бетәлмәйм. Эске тормышты байкарга, эске дөньяңды байкап, һин үзеңдән үзең философияга киләһең. Мин шулай килдем философия фәненә. Ул инде дөйем белем бирә. Ул теге тышкы дөньяны, эске дөньяны бер бүтән итеп карарга ирек бирә. Философияны интеллектуаль яктан карарга кирәкмәй. Философияны иногда ситкә шылдырып дини китаптар укырга мотлак. Менә рухи яктан үскәндә, рухи яктан шул интеллектуаль яктан үсештән ситтән караганда, вот рухи үсеш инде анда ниндәйдер техникаларды практиковайтаң, медитация дигән, созерцательность, зикрлар укыйһың, дугалар укыйһың. Алар һине яйлап кына дини юлга китерә һәм һин үзеңне уже дини күзлектән, Алла күзлегеннән карай башлай, дөнья нык киңәя. Бында ниндәйдер дөйем, теге тышкы дөньяны, эске дөньяны берләштергән ниндәйдер дөйем белем килә. Имам Әл-Газали гыйлемдә хазинага тиңләгән. Белемгә ынтылмаган милләттең киләсәге икеле. Фәндәрдә өйрәнеп, белем туплаган кеше җәмгыятькә лә зур файда килтерә. Урал Сәлим улы фән өлкәһенә исем дәрәҗәгә ирешү өчен килмәгән. Яшәү рәвеше, интеллектының үзенчәлеге уны әленнән-әле яңа һорауҙарға яуап эҙләү юлына этәрә. Өлгөрә профессор Волданов. Барыһына акылы, ҡулы, күңеле етә.